नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन हाया जावेद के साथ। नाज़रीन डालते हैं आज की खबरों पे एक नजर। 227 मुसाफिरों पर मुश्तमिल एक प्रवास ने कल श्रीनगर हवाई अड्डे पर हंगामी लैंडिंग की। श्रीनगर हवाई अड्डे के अहदेदारों ने बताया कि दिल्ली से श्रीनगर के रास्ते में एक मखसूस एयरलाइन की परवास को खराब मौसमी सूरत हाल और जालाबारी का सामना करना पड़ा और मुतल्लिका पायलट ने हंगामी सूरत हाल की इत्तला एयर ट्रैफिक कंट्रोल ATC श्रीनगर को दी। उन्होंने मजीद बताया कि बाद में परवास श्रीनगर में बहिफाजत लैंड कर गई, ताहम तमाम हवाई अमला और मुसाफिर बहिफाजत है। लेफ्टिनेंट गवर्नर का दौरे पूंछ, पाकिस्तानी गोलाबारी से जान बहक अफराद के लवाकिन से मुलाकात की। पाकिस्तानी शनिक से जान बहक अफराद के लवाकिन को सरकारी मुलाजमत फराहम करने का किया ऐलान। मुतासरा खानदानों की मुनासिब बहाली मेरी अवलीन तरजीह। इनफरादी और कम्युनिटी बैंकरों की तामीर के लिए कोशिशें जारी। लोग गवाही दे रहे हैं कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत में माशरे का हर तबका मजबूत हुआ है। ऑपरेशन सिंदूर भारत की फौजी और स्ट्रैटेजिक ताकत की जिंदा मिसाल। 3 दिन के अंदर दुश्मन घुटनों के बल घिरा और पूरी दुनिया तक पहुंचाना शुरू कर दिया। भारत जंग का हामी नहीं, लेकिन अगर दोबारा इश्तियाल अंगेजी की गई तो जवाब और भी फैसला कुन होगा। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। रक्षा मंत्री जी, सेना के वरिष्ठ अधिकारी पहले से बता चुके हैं जी कि ऑपरेशन खत्म नहीं हुआ है, स्थगित हुआ है जी। तो मुझे लगता है कि इसमें स्पष्टता है और कोई कंफ्यूजन किसी को नहीं होना चाहिए। मैंने अपनी आंखों से नज़र से देखा है, रजौरी पुंछ में नहीं आ सका था, यहाँ के लोगों से मिला हूँ, प्रशासनिक अधिकारियों के साथ बैठक की है। अभी तक जो मृतक हैं, जिन्होंने अपने परिजन गंवाए, उनको आर्थिक सहायता पूरी दी जा चुकी है। जो घायल लोग थे, ईश्वर की कृपा से सभी ठीक हैं, सबका इलाज प्रशासन ने कराया है। उनको भी जो आर्थिक सहायता अनुमन्य थी वो दे दी गई। एक फैसला बड़ा आज हम लोगों ने किया है कि पूरे जम्मू कश्मीर में इस सेलिंग के दौरान जितने लोग शहीद हुए हैं, जिन लोगों ने अपनी जान गंवाई है, उनके परिजनों को परिवार के एक सदस्य को सरकारी नौकरी दी जाएगी। कई घरों को नुकसान हुआ है, व्यावसायिक प्रतिष्ठानों को नुकसान हुआ है, उसका आकलन प्रशासन करा रहा है। उनके रिहेबिलिटेशन का भी एक पैकेज भारत सरकार से मंजूर होगा। बंकर्स की आवश्यकता बड़े पैमाने पर महसूस की जा रही है। बंकर्स भी नए बनाए जाएंगे ताकि आगे किसी परिस्थिति में जम्मू कश्मीर के लोग सुरक्षित रह सकें। श्रीनगर में नेशनल कॉन्फ्रेंस वर्किंग कमेटी का अहम इजलास मुनक्किद। मुत्तफिका तौर पर 7 करारदादें मंजूर। जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत को अवामी उमंगों और विकार का मरकज करार दिया। The working committee strongly condemned the horrific Baisaran attack that claimed the lives of 26 innocent individuals, including a young Kashmiri, Syed Adil Hussain Shah. It also denounced the continued cross-border shelling that took the lives of 23 innocent civilians. The committee expressed deep sorrow and solidarity with the bereaved family. It also paid heartfelt tributes to the working committee members and party activists who have passed away since the last meeting, acknowledging their invaluable contribution and unwavering dedication. Resolution 2. The working committee unanimously reaffirmed its unwavering commitment to the restoration of Jammu and Kashmir's special status. The committee reiterated that this is central to the aspirations and dignity of the people of Jammu and Kashmir and must be addressed without further delay, and we will continue to fight for its restoration. Resolution 3. The working committee also urged the Government of India to restore full statehood to Jammu and Kashmir immediately, as promised on the floor of Parliament and repeatedly echoed in public domain, and also as committed by the Constitution Bench of the Supreme Court. Resolution 4. The committee welcomed the announcement of the ceasefire and called upon both the countries to uphold peace and explore long-lasting peaceful solution to end violence. Resolution 5. The working committee reiterated the party's unwavering commitment to the promises made in its manifesto. It reaffirmed its resolve to continue the political and the constitutional struggle for justice, peace and the rights of the people of Jammu and Kashmir through democratic means.
Resolution 6. The Working Committee appreciated the spontaneous and overwhelming support of the people of Jammu and Kashmir in unequivocally condemning the Baisaran attack in Pahalgam. It also acknowledged the compassion and hospitality extended to the tourists who found themselves stranded in the valley during challenging times. The committee called upon the Government of India to recognize and respect this powerful expression of solidarity and not squander the once-in-a-lifetime opportunity extended by the people of Jammu and Kashmir. It further cautioned the arbitrary arrests, harassments of youth, targeted use of bulldozers, and intimidation of legitimate media voices will only alienate the very people who have stood firmly for peace and against violence. اور جو آخر کا ہمارا تھا resolution 7. The working committee expressed serious concern over the reports of harassment faced by students, traders and residents of Jammu and Kashmir in various parts of the country. It strongly condemned their selective targeting in the aftermath of recent attack. The committee called upon all state governments to ensure the safety, dignity and protection of the lives and property of all people of Jammu and Kashmir living or working in other parts of the country. شہر سرینگر سمیت وادی کے دیگر علاقوں میں گرمی کی شدت میں اضافہ. قاضی گنڈ 33 ڈگری کے ساتھ سب سے گرم ترین علاقہ رہا. سرینگر میں 32 ڈگری سیلسیس ریکارڈ. مستقبل قریب میں گرمی سے نجات ملنے کا کوئی امکان نہیں. 31 مئی کے بعد ہی بارشوں کی پیشن گوئی. محکمہ موسمیات. عالمی اقوام کو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں متحد رہنے کی ضرورت. دہشت گردی ایک ناسور بن چکی ہے اور اس کو ختم کرنا لازمی بن چکا ہے. وزیر اعظم نریندر مودی. پاکستان اور بھارت کے مابین کشیدگی کے چلتے منسوخ شدہ حج پروازوں کا نیا شیڈول جاری. 25 سے 31 مئی تک تمام عازمین کو خصوصی پروازوں کے ذریعے جدہ شریف کے لیے روانہ کیا جائے گا. کیا جنگیں اسی طرح لڑی جاتی ہے؟ کیا آپ پیشگی اطلاع دیتے ہیں؟ آپریشن سندور سے پہلے پاکستان کو مطلع کرنے کے وزیر خارجہ کے بیان پر طارق کرہ برہم. حملے کے بارے میں خفیہ معلومات ہونے کے باوجود پہلگام میں سیکورٹی کیوں نہیں بڑھا دی گئی؟ کانگریس صدر. نرورہ عیدگاہ اور بدرہ گنڈ قاضی گنڈ میں الگ الگ آگ کی وارداتیں رونما. 7 رہائشی مکانات جل کر خاکستر. لاکھوں روپے مالیت کا املاک تباہ. کئی کنبے بے گھر. 5 مکان آیت نار کس حادثہ آئے یت مز ہین زن کہین تہ رود زن بالکل غریب پتھر پیمت ات مز یتیم بچی یمس 20 اگست خاندر تم پیتی پیتی پنہ خاطر سورے کھین جمع کور تمس گو عمرین خوابن گو تمس چکنا چور. عوام الناسس کران گزارش یت اکاؤنٹس مز محلہ پریزیڈنٹ اکاؤنٹ یم 10 دۄہ یم رٕتۍ 10 دۄہ یمن 10 دۄہن مز کٔرِو سٲری یتھ مدد کہ ہیکو یمن جایہ پور بیٚیہِ تیار کٔرِتھ تہٕ بیٚیہِ والون أسۍ یہِ بچی نکھٕ. ایس پی کالج سرینگر کے باہر 2 گروہوں کے درمیان آپسی تصادم. تیز دھار والے ہتھیار کے استعمال سے نوجوان زخمی. علاج کے لیے اسپتال منتقل. گوشت کی نمائش اور بینڈلنگ عوام کو باہر سے نظر نہ آنے کے خاطر اقدامات. لہ انتظامیہ نے گوشت کی دکانوں میں 15 دنوں کے اندر کالے شیشے کی پینل لگانے کی ہدایت جاری کر دی ہے. حکم نامہ کی خاطر خلاف ورزی کرنے والوں پر لائسنس کی معطلی یا جرمانہ عائد ہو سکتا ہے. حکام کی جانب سے حکم نامہ جاری. پونچھ کے مینڈر منکوٹ میں موٹر سائیکل پھسل کر گہری خائی میں جا گری. سابق فوجی موقع پر ہی از جان. دوسرا شدید زخمی. علاج کے لیے اسپتال منتقل. سالانہ امرناتھ یاترا محرم اور دیگر آنے والے پروگراموں کے بارے میں انتظامات اور سیکورٹی انتظامات. آئی جی پی کشمیر نے پولیس کنٹرول روم کشمیر میں سیکورٹی جائزہ اجلاس کی صدارت کی.
انٹیلیجنس پر مبنی کارروائیوں اور ممکنہ خطرات کو کم کرنے کے لیے فعال اقدامات کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ منشیات کے خلاف پولیس کی مہم میں تیزی، پلوامہ اور اونتی پورہ میں 5 منشیات فروش گرفتار، بھاری مقدار میں ممنوعہ مادہ برآمد۔ اور آخر میں یہ خبر کہ اونتی پورہ پولیس نے 12 گھنٹے کے اندر چوری کا معاملہ حل کیا، ملزم گرفتار، چوری شدہ اشیاء برآمد۔ ناظرین، یہ تھی آج کی کچھ اہم خبریں۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ۔